Цу кегийча наьха кхетам хьасомабоаккхаргболаш дикагӀа. Тахан из вайна юкъе нийсденна долаш дола из хатар, из доккха бусалба наха, вай мехка мел бахаш болча наха халахеташ долаш дола хӀама да из. Хьахетаргахьа, цхьа саг из хала ца хеташ хургва аьнна хетац сона, дӀахеза волаш вола саг. Масса вола саг, тахан из бахьан долаш укхаза гулдалар да вай. Вай бусалба наха юкъе уж мо дола хӀама, бусалба нах шоайлаца йиӀадахийтар, из доккха долаш къиноех къа да. Бусалба саг маьрша саг вер яхар, из вай товр дийшача наха боккхагӀчар хьоаха ма даьдий, из мел доккха къа да, Къуръан аяташца, пайхамара хьадисашца, صلى الله عليه وسلم. ХӀаьта бусалба нах мишта хила беза аьнна аьлча, Элчано, صلى الله عليه وسلم: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده», йоах. Бусалба саг малав аьлча, бусалба саг наха маьрша бита волаш саг ва из, йоах, ший меттах хьадоагӀаш долча зенах а, ший кулгех хьадоагӀаш долча зенах а. ТӀаккха бусалба наха маьрша буташ вола саг, из бусалба саг ва аьнна Элчано, صلى الله عليه وسلم, белгалваьв. ТӀаккха бусалба нах шоай санна болаш бола لا إله إلا الله محمد رسول الله оалаш бола нах, уж маьрша бита беза, уж царца йиӀадахийтар, из доккха долаш долча къиноех къа да. Иштта бусалба нах шоайла тӀера хила безаш хиларгахьа, шоайла къахетаме хила безаш хиларгахьа, Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна масал доаладаьд: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد». Бусалба нах шоайла къахетаме хиларгахьа, шоайла безаш хиларгахьа, шоайла ӀотаӀа хиларгахьа цхьан дегӀа тара ба уж. «إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى». Цу дегӀах цхьа маьже лазаяьлча, дӀаха мел долаш дола дегӀ сомалу еш хиларах тарра, иштта бусалба нах цхьа маьже ши, цхьа бусалба сага зе кхаьчача, халахетар кхаьчача, иштта орцагӀбоалаш хила беза аьнна, хила беза. Цудухьа тахан вай укхаза хьадахкар цудухьа да. Бусалба нах орцагӀбоалаш а, шоашта юкъе дижа долаш дола хӀама дӀадоаккхаш а, из кхы хургдоацаш, цунгахьа къахьегаш а, дикадар оалаш а, бусалба наха юкъе кхы фитнат хургдоацаш а, къахьегаш хила беза. ТӀехьа тӀайоагӀача хана чухь вай кегий нахага, царца дукха болх бе беза аьнна хет сона. Масса йолаш йола районашка, масса болаш бола метте, школашка, арахьа маьждигашка, цхьацца хьехаме пӀаьраска дийнахьа доацаш, кхы а деношка хьехам беш, маьждигашка юкъе даьхача дика хургда аьнна хет сона. Ламаз, хар ламаза юкъе дале а, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза дале а, иштта цига, царна цхьа доврат аьле оал цох, иштта, урокаш телаш царна, зуламах лаьца, бусалба наьха кхетам мишта хила беза, дина кхетам царна хьалхабоаккхаш, бусалба нах боабар, наьха цӀий Ӏодахийтар, из хьарам хилар, дуккха тайпара дина, ламаз, марха, бусалба саг сенна кхеллав, бегашта из кхелла воацарга, «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», шапӀа доаладаь аят, бусалба нах Дала аз жинаш, адамаш сайна кхелла дац, сайна гӀулакх де мара. АллахӀа гӀулакх де дезаш хилар вай, Дала оттадаь долаш дола доазон вай тӀехьа дувла йиш йоацаш хилар, Дала оттадаь доазон тӀехьа валар зулам хилар, иштта, сов чӀоагӀа дий хьона, дингахьа ташаддуд де йиш йоацаш хилар, то есть ташаддуд яхар фуд, сов геттара чӀоагӀа дий хьона, тӀехьа даьнна хӀама леладар, хӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, «هلك المتنطعون», аьннад, хӀалакхиннаб аьннад мутанаттиӀунаш аьнна. Уж малаш ба аьлча, хӀама чӀоагӀа де йиш йоацача метте хӀама чӀоагӀдеш бола нах ба уж, йоах. МутанаттиӀунаш. Иштта из чӀоагӀа де йиш йоацача метте хӀама чӀоагӀдеш бараш, уж хӀалакхиннаб яхаш, Элчано хьаяхаш хилча, из наха дӀа а хьекхаш, е бусалба дин мерза дин долга, ер кӀаьда дин долга, ер къахетаме бахьаш хьадена дин долга, бусалба наха юкъе моаршал яхьаш дин долга, е зуламе дин доацарга, е нах боабеш, цунца низа наха дин хьехаш дин доацарга, хӀана аьлча Дала Къуръан чу: «لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي». Дингахьа низ бар дац шоана, йоах Дала. Низ бар, низагӀа наха кӀим дулташ дин дац ер. Ер къахетамца а, хозача гӀулакхаца а, хозача оамалца а, укх дина долаш дола хоза гӀулакхаш дӀахьокхаш, иштта хьадена долаш дола дин да ер. Цу тӀехьа вай хьалкхувш йола къоналлий кегий нах, уж цу тӀехьа хьалкхебеш. Мухьаммад-Салис аьннача бен зӀамига болча хана денз шоай цӀагӀа дас, нанас дукха воспитать де деза аьнна хет сона. Царна хьехам дӀабе беза аьнна хет сона. Масса йолаш йолча метте вай къахьега деза-кх вай массаварга а системно. Ӏаьдало, наха, дийшача наха, боккхачар, цӀагӀарча даь-ноаноша, вай массанех комплексно, вай массанех вай болх бо яхьа, зулам кӀезига хургда, зулам хургдац а дац, хӀана аьлча цхьацца зуламхо воацаш, тахан вай хьажача, кхыча регионашка хьажача, эггара кӀезига зуламе латташ йола регион я, например, вай Ставрополе гилача, 4000 преступлени хул цигача, вай мехка 1000 преступлени мара хилац йоах Ӏаьдало цхьацца болхлоша. ТӀаккха кӀезига преступлени ба мохк ба вай, хӀаьта е мо дола хӀамаш вайна юкъе ца легаре бахьан дар, ер доккха хӀамаш да ераш, наха халахетар хулаш хӀамаш да ераш, Дала нийсача хӀаман тӀехьа нийсдолда вай, Дала байначарна къахетам болба, цамогаш болчарна моаршал хилда, Дала яхаш долча хӀаман тӀехьа, Элчано яхаш долча хӀаман тӀехьа вай массанех дийшача наьха барт хила, цу тӀехьа дӀаотта Дала низ лолба вайна. Ер мо йолаш йола ма вӀашагӀкхетараш кхы а алсаме дукхагӀа ераш хилар, из бакъахьа хургда аьнна хет сона, вай дийша нах. Даьла раьза хилва, баркал, Адам. ХӀаьта тӀехьара вай программа чакхйоахаш, доккхачарца йистхилча бавар, фу дар оаш мехкахоша.